Le, ka gi uagu wadimureha? Luagu ídemuei, luagu sira. Bénguya buga? Manufude hamá gürigia luéi. Hanufude hamá luéi hounwen, pa manufude hamá luéi sira. Ka gi wéigiñe beinga lau manufudebúa lan luéi sira? Ladüga úati manügüntiña, madiheitiña, mamainiñabutiña houngua luéi sira. Ladüga hamuga le ábanrügüti tani aban hiñaru husband, ábanrügü hamuga lani aban yei wife, manügünbei hamuga sandi le ubafu ubouagu. Keiti le, busén lan wügüri lun gíbebaña lan lánigu wife, busentu giñe hiñaru gíbebaña lan tánigu husband, bueno, anihánti sandi le anüga ubafu ubouagu. Madiheitiña lau habagari luéi wuriba sandi. Adia? No, binarü, ánti ha sandibaña hídime hama amu ni héinguni lau sandi hamá. Mañagu habéi ligía mosu beiti ábanrügü tan hamuga, ábanrügü tan wife, aban husband. Ladüga gíbeña ligía eñeñu tuma aban hiñaru, gíbe hagía hiñaruñu luma aban eyeri, ibidiñeti lun kaba lan sandi, ibidiñe ligía lun ka lan masandibei. Adia dandu hiñaru kei eyeri. Roy! Kaba hamugati beinga houn ha sandibaña? Negu, le negu hamuga houn ha sandibaña, lun gayarabei lan hamuga malugun hamaniña ha masandibaña. Adia? Aha, nege, lun malugun hamaniña ha sandibaña, ha masandibaña. Ladüga anhein halugun ha masandibaña, ábame lagumuchagun gürigia ubouagugiñe, ábame hóuwegun sun gürigia ubouagugiñe. Anhein subudigua lubéi mutu lungua, sandiñein lan, midin lan aluguoun to masandiboun. Anhein subudigua tubéi mutu tungua, sandiñoun lan, moudin tan alugurei mutu le masandibei. Angi, kaba gi hamuga beinga hun ha masandibaña? Lun hamainiñagun houngua. Ida luba hamuga gi? Lun ábanrügü lan hani husband, ábanrügü tan lani eyeri wife. Ítara giñe lun gayarabei lan hamainiñagun houngua. Kata bugi? Juanita nuguya, Juanita Palacios. Seremein niña bun lau bídaraguniwa lau barerun lidan Garifuna. Okay. Ma Garifuna buguya? Garifuna nuguya. Seremein niña. Okay, seremein niña ya bun.